Nod gwaith Sefydliad Bevan ar fynediad ar gyfiawnder yw sicrhau y gall pobl cael cyngor mewnfudo o ansawdd da yn Nghymru pan fydd ei angen arnynt. Mae'n bwysig oherwydd bod hawlio pobl yn aml yn dibynnu ar y statws mewnfudo. Sdim ots a yw rhywun wedi bod yn y Deyrnas Unedig ers blynyddoedd llawer, neu a yw y plentyn neu ei partner yn Brydeinig, os na allan gyflwyno eu cais mewnfudo mewn pryd neu arfer eu hawl i apelio, gallant golli rai o'i hawliau. Gall hynny cynnwys eu hawl i weithio, i gael mynediad at rhai gwasanaethau, gall hyd yn oed ddod yn anodd llogi cartref. Mae gwasanaethau cyfreithiol mewnfudo yn Nghymru mewn argyfwng difrifol. O fewn chydig dros 5 mlynedd, collodd Cymru 60% o'i swyddfeydd cymorth cyfreithiol mewnfudo. Mae hynny yn golygu nad yw llawer o bobl yn Nghymru yn gallu cael mynediad at gyfiawnder mewnfudo yn rheolaidd. Mae ganddo effeithiau cyfiawnder cymdeithasol enfawr. Gall cloi rhai bobl mewn tlodi, ecsbloetiaeth, neu mewn sefyllfa anodd sydd ag effeithiau parhaol ar y bywydau ac ar genedlaethau'r dyfodol. Dyn ni'n gweithio i perswadio gweithurwyr penderfyniadau i wneud cyngor cyfreithiol mewnfudo yn haws i'w gael. Dyn ni'n gweithio gydag eraill i ddod o hyd i atebion ymarferol, i ddylanwadu y Llywodraeth Cymru a'r Llywodraeth y Deyrnas Unedig ac i adeiladu cyngreiriau ar gyfer y newid. Yn y 2 blynedd ers i'r gwaith hwn ddechrau, dyn ni wedi cyfieithu cyfreithiol ymchwil. Yn ein prosiect diweddaraf, nathon ni fapio'r angen ar ddarpariaeth ledled Cymru a datblygu strategaeth i'r Llywodraeth Cymru, adeiladu ac adfwyo'r sector cyfreithiol mewnfudo. Mae'n gwaith wedi cael effaith. Dyn ni wedi chwarae rhan fawr yn newid polisi mewnfudo yng Nghymru, ac mae'n gwaith wedi llwybio gwelliannu mewn cyllid a chefnogaeth. Dyn ni'n mynd i barhau ar y gwaith hwn i dymor newydd Llywodraeth Cymru. Ni allwn fynd i'r afael athlodi na chreu cymdeithas deg heb gynnwys pawb yn Nghymru. Dysgwch fwy am ein gwaith ar mynediad ar gyfiawnder drwy ymweld â gwefan Sefydliad Bevan.